Hi everyone, nok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Hwnkhe nong nang miya kaisa chikinsa video ni bisingtwi je sai rwkha. Ang tini nongno video rwnai hinwi, video publish khainai ani vlog. Kintu tini bo ang man glak kha, tang hinkhe ani bokhorok aswk khe sawi tongkha. Ang video edit se khai manliya. Khaikha, ordek khaikha, tei bo ordek tongkho. Norok ani mokol nugwi bujini tongkha na. Ang mokol si thaskhe phiyogwi maya, aswk khe bokhorok sao, aswk khe bokhorok sao. Bobor kunu phano khai maya ang. Hinkhe tabuk chwng kok iro sanja jora buma bwsarok laijak. Hinkhe o kok nokno sana tongmani, hinkhe ang tini video yakarwi manglak kha. Nokno to ang o chikinsa video o sajak je tini video yakarnai hinwi. Norok onek jon ani video naisingwi tongnai. Hinkhe abono norok onek jon ani video naisingwi tongano. Orokhe kha baijagano ang ri maya wngkhe. Hinkhe abo nong thani sorry sano ang nokno kok rwi kok narwgwi manliya. Ani bwsa khe ang logino rokwi tongo. Sanja jora ama khe ayang mai mui songna tongjak khe aswkno o kokno sana tongmani ang tini nokno video ri manglak kha. Ang try khainai khwna ko 7ta ni bisingo ang video rwnani. Hinkhe aswkno kok jotono hor kaham imang kaham nukdi.